Шаурма туса кӑларакансен ӗҫ-хӗлне тӗрӗслессине Чӑваш Енре пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ҫак хушӑва республика ертӳҫи Олег Николаев промышленноҫ продукцийӗн саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешес тӗллевпе йӗркеленӗ комиссин ларӑвӗнче пачӗ. Канашлура эрех таврашне, аш-какай продукцине йӗркене пӑсса сутакансемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Пахча ҫимӗҫпе аш-какая лаваш ӑшне хурса хатӗрленӗ апата республикӑра пурӑнакансем час-часах ҫиеҫҫӗ. Хуласенче ӑна кашни утӑмрах туянма май пур. Анчах пур ҫӗрте те шаурмана йӗркене пӑхӑнса хатӗрлемеҫҫӗ. Тӗрӗслев ирттернӗ 34 вырӑнтан 85 проценчӗ ветеринари саккунне пӑхӑнмасӑр ӗҫленине палӑртнӑ. Ҫавнашкал суту-илӳ лапамӗн предпринимателӗсене федераци шайӗнчи информаци системинчи ветеринари тытӑмӗнче тивӗҫлӗ йӗркепе регистраци тутарттармалла. Муниципалитетсен, суту-илӳ центрӗсен ертӳҫисемпе администрацийӗсен усламҫӑсемпе тунӑ килӗшӳ уйрӑм пунктне кирлӗ явапсене кӗртмелле. Сертификатсӑр сутакансенчен туяннӑ тата оригиналлӑ продукцие йӗрлесе ҫӗнӗ продукт кӑларакансен таварӗсенчен наркӑмӑшланас, сывлӑха сиен кӳрес хӑрушлӑх та пысӑк. Ун пек тӗслӗхсем ан пулччӑр тесе республикӑра 5308 профилактика мероприятийӗ ирттернӗ. «Мистер Сидор» ӳсӗртекен шӗвекпе массӑллӑ шар курнӑ хыҫҫӑн Чӑваш Енре тӗрлӗ предприятие ҫитсе 763 тӗрӗслев ирттернине палӑртать Роспотребнадзорӑн Чӑваш Республикинчи управленийӗн ертӳҫи Надежда Луговская. Дистанци мелӗпе эрех-сӑра сутакан сайтсем ӗҫлени те ҫивӗч ыйту кӑларса тӑратать. Кӑҫал 756 страницӑна пӑхса тухнӑ, вӗсенчен 99-шӗ йӗркене тивӗҫтерменнине палӑртнӑ. Канашлӑва пӗтӗмлетнӗ май республика ертӳҫи Олег Николаев кирек мӗнле лапамра та ярмӑрккасем йӗркелеме май паракан нормативпа право актне йӗркелеме хушрӗ. Юлия Адюкова, Сергей Качинский, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.